2:15 mängida poolaega. Nüüd rahulikult Rochesti. Võetakse positsiooni rünnaku üles. Ja Arveti vastu ja nüüd ei vaata Pernevits ja kiirrünnak tuleb. Ja Arvet, aba! Ja vastastu time out. Aga see on juba nii nagu peab, ütleme niimoodi. Kert, võtame ka time out ja anname Tarmole Indrekule sõna. Jah, las räägivad ka vahepeal tärke juttu.